Þá fer heimsókn okkar í föstudagsþættinum til Aberdeen í Skotlandi sem að ljúka. Í Aberdeen búum 250.000 manns og hérna í miðbænum hægt að finna allar tegundir af verslunum, góð kaffihús og góða veitingastaði. En eitt af því sem að flottast við Aberdeen, það hversu stutt það upp í sveit og við skulum næst bregða okkur þangað. Harpa ég að þetta stúdíó hérna sem við erum í núna, það nú aldeilis ekki amalegt. Nei, þú býrði þetta ekki eins og niður til, þetta svo æfintýralegt hérna. Og hérna sem sagt setjum við, þetta 10 minna akstur frá miðborg Aberdeen og hérna bara sveita setur með hótel og þessu dásamlega útsýni. Fuglarnir og áin hérna og þú bara komin í eitthvað svona æfintýri sem að Þú vilja trúir ekki að við sé til, bara hreinlega. Eitt af því svona sem að kannski einkennir Aberdeen að það svo stutt í náttúruna, svo út úr bænum. Já, það kom mér mjög mikið óvart. Við þekkjum það náttúrulega bara á Íslandi, í mörgum þorpum og borgum. Þú ert með náttúruna við hliðina þér, en hér erum við með svolítið öðruvísi náttúru, þessi háu tré og engi og þessi fugla hljómur og áin hérna og þannig að þú ert komin svolítið í svona allt öðruvísi heim þegar þú kemur hérna 5-10 mínútur frá miðborginni sem er líka mjög skemmtileg. Þannig að þú hefur tvo heima á mjög skömmum tíma. Svo bara hérna hinum einu við ána þá golfvöllur sýnist mér. Það eru golfvöllir, það eru bara margir golfvöllir hérna í kringum Aberdeen. Og inn í Aberdeen, myndi segja inn í Aberdeen, við skoðum hérna tvo og ofboðslega ólíka. Annar var með hóteli sem að þú vildi bara búa þarna, hreinlega. Og það voru stóri gluggar og þú horfðir út á hérna völlin og ég sagði nú að því ég nú aldrei prófað kylfu. Þannig að ég geti nú bara setið og lært golf þarna úti á vellinum. En hérna, og þetta var eins og annað ævintýrið og svo geturðu farið á svolítið svona svona harðari eða svona ekki harðari en svona völlum sem er svona fyrir alla og þú ert með sjávar síðuna bara við hliðina við ströndina og strandvelli. Já, svona strandvelli og þú getur tekið göngutýr á milli þarna upp með lengjunni sem er hérna. En öll þessi sveita hótel sem eru hérna bara í næsta nágrenni, maður svona ímynda sér, jafnvel svona í fyrstu að þetta sé alveg rándýrt eða hvað? Já, það nefnilega ekki. Og það að koma til Aberdeen og versla til dæmis er bara, það eru mjög góð verð hér. Og svo þegar við skoðum hótelin og fórum að spyrjast fyrir verði vegna þess að þessi hótel hérna eru mörg hver svo gömul og þú ferð svo mikið inn í söguna og upplifir veggina sem eru hlaðnir og arinn og þú ert með sverðin uppi, þú ert með einhver merki frá aldagömlum ættum sem hanga bara upp á vegg, alveg yndislegt. Og þessi hótel voru, já, sum hver kannski 55 pund nóttin fyrir þá tvö og svo kannski upp í 210 og þá vorum við að tala um bara mjög fín, bara eiginlega fínar íbúðir myndi ég segja, það var íbúðir. Þannig að þetta eitthvað sem að kannski þú ráðleggur fólki jafnvel að skoða. Algjörlega og það líka, þetta ekki allt fullt, oft sem maður alltaf fara í ykkur svona borgir og það bara hótelherbyggi eftir hótelherbyggi sem þú leitar að og það ekkert laust. En hér eru bara hótel eftir hótel eins og bara þú sért komin og sveita setur. Hvernig eru Skotar heim að sækja? Þetta bara vinimanns. Það var svo gott. Við hefum náttúrulega öruglega sótt hérna nokkuð af konum til að fara víkingarnir hérna og tóka með sér yfir til. Þannig að við eigum nú fyllt af víkingukonu hérðan. En hérna, hér bara tekið á móti þér eins og vinniðinum og það spjallað, mikið spjallað. Og fólki finnst gaman að heyra og gaman að segja frá sínu
að þannig að þið líður bara svo heim að þér. Þetta er ekkit svona ókunnugt umhverfið þegar þú kemur eitthvað. Svo finnst okkur Íslendingum svolítið svona gaman að heyra skoskuna svona eins og taggart sé bara mættur. Jú, það mjög gott. Og stundum og sumir hafa átt svolítið að rutmið að heyra alveg og skilja allt sem sagt og það sjarmi í því, mikil sjarmi. Þið fljúið hingað, hvað, þrisvar fjóru sinni í viku? Þrisvar viku, mánduðum við utum föstum og ég sé bara fyrir mér að fólk komi og verði ástangin að þessum stað og óski þess að lengja ferðina. Ég get bara ekki ímyndað mér annað eftir að koma hingað sjálf. Þið notið Bombardier vélarnar? Við erum með stórvélnar í það og þetta eru, við erum að nota svona 72 upp í 76 þetta og þetta er mjög fín stærð fyrir svona hópa að fara. Nú eru margir að leitast eftir hérna, svona hópfargjöldum og ekki bara hópfargjöldum, bara fyrir sinn vinnustað eða vinkunahóp eða eitthvað slíkt og kemur rosalega vel út. En Aberdeen, þetta er svo sem ekkert stór borg þannig lagað, 250-300.000 manns eitthvað slúiðis. En þar er væntanlega hægt að ég finna nánast allt saman. Já, sko það er söfn hér, það er náttúran og það er hérna, borgin og það er þetta vesla. Og sumir finnst kannski svolítið grátt að koma inn í borgina en þeir eru að nota granítið sitt í húsin. Sem að er, þegar þú veist það, þá er það bara meiri sjarmi í því að halda sig líka bara við það, þann stíl. Og svo allt þetta græna í kring. Þannig að þú ert, við fórum til dæmis í dag og fórum við hérna, í siglingu og það er þetta að sigla með frá ströndinni, ströndinni löng og það er þetta að fara hérna út og kíkja á höfrunga, þeir sýnda hérna höfni. Og svo bara hægt að leigja sér bíl og keyra með frá ströndinni eða bara inn í landið og þarf að taka dagsferðir eða lengurferðir og koma þá við á sveitabæinum eða þar gistingu sem að þú finnur bara út á landi. Því það er heldur ekki svona uppbókað eins og á mörgum stöðum. En óskaplegur sjarmi við því að keyra hérna sveitinnar og þetta er barnvænt. Þú veist það hér eru börnin og alls svona svipa hjá okkur. En svona núna svona á þessum þá árstíma svona ég segi þá bara ef við hugsum svona september, október, nóvember eitthvað svona þegar haustið komið ef að ég segi nú bara þá hjón með tvö börn. Já. Hvernig myndirðu nú setja upp ferðina þriggja fjóra daga ferð? Ég myndi nú kíkja sko á Visit Aberdeenshire, ég myndi kíkja á þá hana síðu til að skoða því það er óskaplega mikið. Það er ekki bara að sigla eða golfið eða farin á söfnin, þú getur líka sko hjóla og það er þetta hjóla líka, nú erum við líka konum sem ekki náhuga á hjóla og hér er þetta að fara í marga daga ferð að hjóla og ég veit ekki hvað ekki er þetta að gera eða. En það bara fer bara allt eftir áhuga, máli, hverjar fjölskyldur eða hvers og eins. Já, og þegar við erum að spyrja okkar fólk sem er að sýna okkur borgina, þá bara spyrja hvað viljið þið, við erum með það. En hvað með matinn, er bara fissan sips í allt mál? Nei, við erum búin að fá alveg óskaplega góða mat, bæði hennar nautið og svo fiskinn. Og það er eitt, hér er hægt að veiða, bæði lax og þorsk, hér eru menn að koma í Ég veiði ferðir og ég er að heyra að norðmennirnir eru farnar að koma svolítið mikið hingað. Hvað með haggisið? Mér finnst látu gott og gott að smakka haggis líka. Ég var nú búin að hræða mig mikið með því. En það smakkast bara alveg hreint ljómandi. Þannig að svona þegar upp er staðið þú ert í raun og veru og þið hjá Erasland Connect, þið eru að svona mæla sérstaklega með Aberdeen og það ekki ástæðulausu? Nei, og það er ekki dýrt að fara yfir núna, ég bara mæli mig að fólk kíkja á síðuna og skoði verðin að það er bæði flugið og hótelin og verðlagið. Þannig að ef að þú ætlar að fara í stuttaferð aðeins að njóta, fá þér bara örskotsfrí, þá er þetta alveg óskaplega fínn staður til að koma á heimsækja. Og verðlagið í verslunum er lægra hérna heldur en til dæmis síðan þá í London? Já, það er það.
Það það. Og eins og ég segi líka hótelin og það sem þú ert að versla þér. Og farin á söfn. Mikið þessu er ókeypis. Hér svona haf söfn Maritime Museum. Það ókeypis að fara í það. Og ýmislegt fyrir börnin. Þannig að já, ég myndi segja það.